Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, o'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. Möiga mangandrö khöu Tua Yesu tologa ba wama'ema taroma li Lowalangi andre, ba ena'ö bokai dödö ba era'era mbanua-Nia Keriso samondrongo ya'ia ba YouTube, channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ya tobali howuhowu ba wa'aurira, ba si möi famosumange Lowalangi ngawalö nifaluama andre. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, ni'osamuzaigö irugi gamozu'ö. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba Gamabula Li Si Bohou. Tehalö ba zura Heberai'o 10 ngawua si 10 irugi zi 18. Ba sia'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si 10, me imane, "Ba zomasi ia andrö ba da'ö te'amoni'ö ita, ba wame'e sumange boto Yesu Keriso andrö ni'osamuzaigö. Horö andrö ba no tobali fa'udusa khö Lowalangi börö me luo horö sa ba fa'amate." Roma 6 ayati si 23. Fangorifi ba fangefa'ö moroi ba horö, tenga ha tasöndra ia moroi ba wamaha'ö, ena'ö tobali ita sökhi ba solo'ö ba goroisa. Börö me horö andrö ba no tobali samakiko fa'aurida. Ba arakhagö fefu hadia ia, ba do wangehao ya'ia dali goroisa, ba lö fangefa na lö aduwa ndro. Sura Heberai'o 9 ngawua si 22. Hadia ia ba do wangehao ya'ia ba no goroisa ia si tefaudu ba goroisa wa'eresa. Ya'ia da'ö, do gurifö si tobali sumange, nifalua ira ere, la'ohe zumange salahi andrö ero na tefalua horö. Ba hadia zumange andrö sabölö sökhi ba moadu ba wangöhöli horö niha fefu? Horö niha ba gulidanö ma'afefu, ha tola te'efa'ö ia ba ndro Yesu Keriso ni'amoni'ö ba so'ahonoa, me ya'ia no ono mbiribiri Lowalangi andrö. Ya'ia ba no Lowalangi si sambua tölu, ba ya'ia göi no ihalö famaedo'ö si niha ni'amoni'ö, ba wa'amate ba femaoso Niha Keriso andrö, ba no ihöli ita i'efa'ö dozi niha moroi ba huku horö samuza irugi gamozua. Fa'ebua ba fa'ahakhö dödö Keriso sebua böli andrö si ha samuza irugi gamozua. Tetandrösaigö ba khöda wamohouni fa'auri andrö si sandrohu ya'ita. Fa'amate Keriso ba wangöhöli banua niha, ba wolohe ya'ita ba wa'auri si bohou, si mane niŵa'ö zura Yohane 3 ayati 3. Ba wamohouni lala wa'auri dozi niha samati ba lö latörö sa'ae lala gangelumua, ba wangisö ösi gulidanö. Ba khö Keriso Yesu, tefofa'abölö ita ba wangorifagö taroma li Lowalangi, he ba wamati si fao mbuabua. Tafuli talau mangandrö. Saohagölö daroma limö Lowalangi, ya tetanö ba dödö mbanua-Nia Keriso, mowa'a motöla momombua, möi fangabölöra ba wamalua somasi Lowalangi. Saohagölö So'aya, ba döi Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wangoriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö ba no öhalö halöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö andrö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.